Kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia, angamaheni ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē, ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei heni, pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani. ʻOku fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa takilotu pea mo haʻa matāpule, pehē ki he Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu kiate koe ʻa e polokalama ko eni ʻo e ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pea lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na, lava ke mou fanongo mai ki heʻetau polokalama, kātaki ka mou toki share atu pē ʻetau polokalama ke lava ke aʻu atu ki he taha kotoa pē, ala aʻu atu ki ai ke tau vahevahe. Ko e polokalama foki ʻo e ʻaho ni, ʻoku ma hoko atu ʻi he talanoa ki heʻetau konisitūtone, ki he ngaahi kupu ko ē ʻetau konisitūtone, ʻa ia ʻoku ma hoko atu ʻi he kupu 18 ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, pea mei ʻAositelēlia, ʻoku ma kau fakataha ʻi he uike kotoa pē, polokalama ʻo e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, mālō e tau maʻu e ʻaho ni, pea fēfē hake ʻa ʻAositelēlia na e Palōfesa? Mālō ʻaupito. Tonga, pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē he tau aʻusia ʻa e faingamālie ko eni, fakafiefia e vakai atu ʻoku lelei pē ʻa e ako ē pea mo e tafaʻaki ʻe fai mai ʻetau ngāue mei he VPO ena. ʻOku ou lelei pē, lelei pē fāmili, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa pea mei he fai fatongia ʻa e Loʻau mei Kenipela ni. Ko homau ʻea ʻoku kiʻi mokomoko pē, ko e ʻalu pē foki he mau momoko, ʻoku kiʻi ʻaoʻaofia pē atu, ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē. Hangē ko e, kātaki, hangē ko e lau, tau fakamālō pē he tau aʻusia, pea ʻoku ou fakamalumalu atu pē ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu mo e ako kae ʻatā ke hoko atu ʻeta polokalama. Ko ia, ʻoku mahino pē foki ʻe Palōfesa ko ʻeta hoko atu eni ʻeta talanoa ʻi he uike ni, ʻi he kupu 18 ko ia ʻo e Konisitūtone, pea ʻoku ʻikai ke puli ʻiate au, ʻoku lolotonga lele foki ʻi Tonga ʻi he taimi ni, ʻoku lolotonga fakahoko foki ʻa e ngaahi alea mahuʻinga ko ia ʻi he Fale Alea fekauʻaki pea mo e patiseti ko ia 2021/22, ʻa ia ʻoku ʻikai ke fuʻu toe lahi e taimi pē mei heni ki he taimi ʻoku fiemaʻu ke fakapaasi ai. Pea ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia ʻoku lolotonga hoko ʻi he taimi ni, ka ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku ʻilo ki ai ʻa e kakai, ko e Konisitūtone ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ke mahino ʻaupito ʻetau Konisitūtone, ki he taimi ʻoku tau fai ai ha faʻahinga ngāue, ʻo aʻu pē ki he ngaahi taimi ʻoku tau talanoa ai ki he ngaahi mafai pule, ʻoku kau ai Fale Alea ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Pea mo e ngaahi ngāue ko ē ʻoku nau fakahoko, ko e patiseti, ko e lao, pea ko e ngaahi konga ia ʻoku fiemaʻu ai ke mahino e Konisitūtone ki he taha kotoa pē, ʻa ia ʻoku ta lele fakaikiiki e ngaahi kupu, ko e kupu 18 eni ʻoku ta hoko atu ki ai, pea ʻoku ou tuku atu e taimi kiate koe. Mālō Tonga, ko e hangē meʻa ʻoku ke talanoa ki ai, ʻa e fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻetau sio ko eni ki he politikale, ki he mafai pule, tau sio ki he fai fatongia mei he tafaʻaki ʻa e puleʻanga, tafaʻaki ʻa e ngaahi kupu ngāue, tafaʻaki ʻa e Fale Alea, Fakamaauʻanga, pea mo e Kapineti, pehē ki Heʻene ʻAfio mo e Fakataha Tokoni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke ne hanga ʻo tataki mo huluhulu kitautolu ka ko e Konisitūtone. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ou tui Tonga ko ʻene taʻemahino ko ē Konisitūtone. Ko e meʻa ē ʻoku ou fakatokangaʻi e mahuʻinga ko ē ʻa ʻeta talatalanoa ko eni, naʻe ʻi ai pē hano ʻaonga ki houʻeiki mo hotau kāinga e fonua. Ka ko e meʻa lahi ʻoku ou vakai au ia ki ai ko e ʻikai ke mahino lelei ʻa e meʻa ko ē ko e Konisitūtone. Pea mo hono ngaahi kupu, pea mo e ngaahi kupu ʻoku nau fekauʻaki, ʻoku nau fepoupouʻaki, pea mo e ngaahi kupu ʻoku nau huʻu mo nau tuhu ki he ngaahi fatongia kehekehe. Ē? Ko ia. Pea ko e Konisitūtone ko e fuʻu tohi, ko hono fakalea ko ē taha. Ko e fuʻu tohi ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino mo tala mai kia tautolu ʻa e fatongia ke tau fai. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou nofo pē au ia ai he fakakaukau e fatongia, tau fakakaukau fakatonga ko ia he tau haʻu ki he Konisitūtone mo e lao. Okay. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia te ne hanga ʻe ia ʻo fakahinohino mai. Ka ko ʻene tala mai ke tau fai hotau ngaahi fatongia ʻo fakatatau ki he lao mo e Konisitūtone. Ka ko e fuʻu meʻa maama hulu, maama kasa. Pe ko e maama ʻoku ne hulu ko ē ʻa e meʻa kotoa pē ko e Konisitūtone. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ko e Tohi Tapu, neongo ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko ha tohi ha filōsefa, neongo ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko ha tohi ʻa ha taha, pe ko ha toe ha faʻahinga tohi. Ko e ngaahi tohi kātoa mo e ngaahi poto ko ia ʻoku tokoni. Ka, ko e Konisitūtone. Ia. He ko ʻeku vakai ko eni ki he, hangē ko e talanoa patiseti ʻe Tonga. He ʻoku ou fie lave ki ai. Ko e patiseti ia, ʻoku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni ia ʻa e Kapineti. ʻOku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni ia ʻa e Fale Alea. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e konisitūtone. Ē? Pea ko e ʻuhinga ko ē hangē ko e tō folofola ko ē ʻa e tuʻi ʻi hono fakaava ʻetau Fale Alea. Ko e fakamatala paʻanga ko ē ʻa e kau minisitā ki he fale, ʻa ia ʻoku ʻomai ʻe he tuʻi he konga ʻene tō folofola. Ko e foʻi fiemaʻu ia ʻa e konisitūtone ki he fatongia. Ko e patiseti ia, ko e meʻa mahuʻinga taha ia, ʻi ha kamata ʻo ha Fale Alea ʻi ha taʻu, ko hono tālangaʻi lelei mo hono fakapapauʻi ʻoku maau ʻa e huʻu ʻa e paʻanga mo ʻene huʻu ki tuʻa mo e paʻanga naʻe toe mai mo e faʻahinga meʻa pē ʻoku fekauʻaki mo e paʻanga ʻi heʻene fekauʻaki mo e ngāue. Kuo pau ke ʻomi ia ki he fale. Ē? Pea kuo pau ke tālangaʻi, ʻoku ʻikai ko e patiseti ia ko ha meʻa ke fakavave, neongo ʻoku ʻi ai ʻa e taimi. Ka ko e meʻa ko ia ko ʻeku fie lave ki ai, ko e ngaahi tefitoʻi, ko e ngaahi tamaʻimata ia ʻo e meʻa ko e ngāue fakaepaʻanga ha fonua, kuo pau ke folaloa mai e patiseti, kae fai ʻa hono fekeli, hakili, fifiliʻi ʻe he kau fakafofonga pea nau aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga pe ko e hā e meʻa te nau aofangatuku ki ai ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Pea ko e tuʻutuʻuni fakakonisitūtone. Ē? Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie lave ki ai, hangē ko e tohi tangi ko eni ʻa Siaosi Pōhiva ki he veteki ʻo e Fale Alea. Ē? Ko e meʻa ko ia ʻoku ou, hangē ni ia ko e tohi tangi ko eni ko ē naʻe kamataʻi mai ko ē ʻe Lord Lasike. Lasike. ʻE tuhe toka, papa poupou ki ai Loʻau, ē? ʻO e tohi tangi ko eni ʻe Tonga, ko e foʻi totonu pē ia ʻa ha taha fakafofonga Fale Alea ke ne fai ha tohi tangi. Tatau tofu pē mo e foʻi tohi tangi ko ē ʻa Lasike. Ē? Ko e totonu fakakonisitūtone naʻa tau ʻosi talanoa ki ai he kupu fitu. Ē? Ka ko e tupunga ko ē, pe ʻoku te tui kita ki ai, pe ʻoku te patoa pe ʻikai, ko e fehuʻi kehe, ko e ʻū fehuʻi ʻoku ʻikai ke fekauʻaki ia mo e foʻi kupu ko ē. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahino, ko e kapau te tau mahinoʻi hangē pē ko ʻeku lave kimuʻa Tonga fakakonisitūtone. Kapau te tau mahinoʻi e konisitūtone, he ʻikai ke tau ʻomi ʻe tautolu e ʻū meʻa noaʻia ke ʻai ki he foʻi tohi tangi ko ē ʻa Siaosi. Ē? He ʻikai ke tau ʻomi ʻe tautolu ha ʻū meʻa noaʻia ke tau ʻai ki he foʻi tohi tangi ko ē ʻa Lord Lasike. He ko e foʻi totonu, pea mo e foʻi tauʻatāina ia ʻoku fakangofua he konisitūtone, ko e toki meʻa faʻiteliha ia ʻEne ʻAfio mo e fakataha tokoni, meʻa faʻiteliha ia Fale Alea, Kapineti mo e Palēmia. Ka ʻoku ʻalu foki ʻetau taʻemahino ko ē ki he konisitūtone ʻi ha fai ha taha haʻane faʻahinga tohi tangi. Ē? ʻOku ʻikai ke u tui au ia ki he tohi tangi. Ko e ʻū meʻa ia ai ʻoku mahuʻinga. Ka ʻi he mahino ko ē kiate au e konisitūtone, mo e meʻa ʻoku ta talanoa ki ai, ko e foʻi tauʻatāina mo e foʻi totonu ia ʻa ha fakafofonga Fale Alea, pe ko ha nōpele, pe ko ha toe taha pē, ke ne fakahoko ʻene tohi tangi. ʻAve mo e ʻū meʻa ai ʻoku moʻoni, ʻoku ne pehē ʻoku moʻoni, ke taukaveʻi ʻaki. Hangē pē ko e foʻi tohi naʻe fai ʻe Lord Tuʻivakanō mei he sea ʻa e Fale Alea, naʻa ne ʻave ki he tama tuʻi pea tupunga ai e veteki ʻo e 2015. Tatau pē mo eni. He ʻoku ʻikai tala mai he konisitūtone ia ke toki veteki pē Fale Alea ʻo ka ʻoange ʻe he sea ʻa e Fale Alea ʻa e tohi ko ia. Pe ko hono fakahoko ki heʻene ʻAfio. ʻOku malava ke fakahoko ʻe ha faʻahinga taha pē, ko e konisitūtone, tau haʻu ki he konisitūtone. Kae toki meʻa aofangatuku ia e tama tuʻi mo e fakataha tokoni mo e palēmia mo e kapineti, tefito ki he tama tuʻi mo e fakataha tokoni. Fakaekonisitūtone ke ne hanga fai e aofangatuku ki he tohi tangi ko ia. Ē? Ka te u fakafoki atu Tonga kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie tānaki mai, pe ko ha fehuʻi ka ta hoko atu. Ko ia, ko e fakakaukau pē ia ʻe Palōfesa ʻa eni ko ē ʻoku ke ʻosi talanoa mai ki ai. Ko e ta feinga pē foki ke te fakamanatu ki he kāinga, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻetau konisitūtone ke mahino lelei kiate kitautolu. ʻOku ke manatuʻi pē foki naʻe kau ia he konga tō folofola ʻa e Tama Tuʻi he ngaahi fakaava pe ko e tāpuni Fale Alea kimuʻa atu. Naʻe ʻi ai ʻene foʻi tō folofola ʻe taha naʻa ne pehē ki he kau fakafofonga Fale Alea ke nau lau ʻenau konisitūtone ke nau mahinoʻi ʻa e ngaahi fatongia mamafa ko ia ko ē ʻoku nau fua ʻi Fale Alea. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e fakakaukau pē ia ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ʻoku tau aʻu mai ai ʻeta talanoa politikale ʻi heʻeta tufunga fonua ʻa Loʻau ki he kupu, ki he ngaahi kupu ko e konisitūtone. Ka ʻoku ou tuku atu ke ta hiki ki he kupu 18, ʻa ia ko e kupu ia ʻoku ta hoko atu ai ʻi he uike ni. Ko e kupu 17 foki Tonga naʻa ta fakaʻosi ai pea ko e foʻi fehuʻi ko ē, ko e hā lolotonga pē ʻeta ʻalu ko ē ʻi he ʻū kupu ko ē. Kātaki. ʻI he ʻū kupu ko ē ʻo e faihia, pea mo e criminal laws, ko e ʻū lao ki he faihia. Kuo ta haʻu taua ki he 17. ʻA ia ko ʻene mafuli ia ko ē ʻa e ʻalu ko ē talanoa e konisitūtone. Pea ko e kupu 17, naʻa ta talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ta fakaʻosi ʻaki. Mahuʻinga ʻaupito, ē? Ko ʻene mafuli ʻana tala mai e fatongia e tuʻi. Pea ko e foʻi kupu 17, ko hono fakanounou pē. ʻE ʻAfio, ʻoua naʻa ke filifilimānako. Sio, lolotonga ko ē ʻeta haʻu he faihia, mo e lao e faihia, ko ʻene mafuli, ʻa ia ko e meʻa pē naʻa ku ʻosi talanoa ki ai kimuʻa, ko ʻene ʻalu pē ki he konisitūtone mafuli, ē, ʻo ʻalu ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau. Pea ko ʻene mafuli ko ia, ko ʻene fuofua tala mai ko e moʻui, ko e tauʻatāina, ko e koloa ʻa e fonua, ʻa ia ko ē ʻoku ke tuʻi ai. Heʻikai te ke filifilimānako. Ē? Te ke feinga ke ke fai tatau, heʻikai ke ʻai pē maʻau, heʻikai ke ʻai pē maʻa e Fale ʻAlo, heʻikai ke ʻai pē maʻa e kau nōpele, maʻa e kau minisitā. Ko e hā e meʻa ko ē kuo vahevahe he konisitūtone ko eni, ʻi hono faʻunga. Te ke feinga ke ke tauhi ia, ke lava ke maʻu e moʻui e kakai, ke lava ke kei nofo heʻenau tauʻatāina, ke lava ke nau kei ʻinasi ʻi he ngaahi lelei ʻoku maʻu ʻe ha faʻahinga taha. Ē? Pea ko e tau haʻu leva. ʻA ia ko ʻeku toe lave ki he kupu 17 Tonga he ko e kupu 18 ʻoku hoko mai leva ki he foʻi fakakaukau faka John Locke, filōsefa ko John Locke, kau filōsefa ko ia mai kia Thomas Jefferson, ʻa ia ko ē naʻe kau ʻi hono tohi e konisitūtone ʻa ʻAmelika ʻi sana ta ʻosi talanoa ki ai. Ko e taha mai ko ē ki he kupu 18. ʻOku pehē foʻi ʻuluaki sētesi, mahuʻinga ʻaupito. Ko e kakai kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu, ke nau ʻamanaki, pea nau ʻilo, ko e fatongia tefito ʻo e puleʻanga. Ke maluʻi ʻenau moʻui, John Locke, mo e kau tama. Maluʻi ʻenau tauʻatāina, maluʻi ʻenau koloa. Ē? Ko e ʻū meʻa ko ē naʻa ta talanoa mai ki ai, tau aʻu mai ki he kupu 18, ʻosi ko ē hono tala mai ʻa e foʻi fatongia e tuʻi. Ke ʻoua naʻa filifilimānako. ʻE ʻAfio, ʻoua te ke filifilimānako. Tatau pē ko hai e tuʻi ʻo e kuonga ko ia. Tala mai leva he 18. Sai, tau hiki mei he tuʻi. Tau hiki hifo pē mei he tuʻi kia hai. Tau hiki mai pē mei he tuʻi ki he puleʻanga. Ke ʻilo ʻe he taha kotoa pē ʻi Tonga. Ko e puleʻanga, ko hono fatongia tefito. Ke ne hanga ʻo maluʻi ʻene moʻui, maluʻi ʻene tauʻatāina, maluʻi ʻene koloa. Ē? Pea fai tatau ki he taha kotoa pē. Pea ke mahino ʻoku totongi tukuhau ʻa e kakai pea ʻoku fai ʻaki ia ʻa e foʻi laumālie he ʻoku tukuhau e taha kotoa pē. Manatuʻi Tonga ʻeta talanoa kimuʻa naʻa tau haʻu ʻo lave ki he tukuhau. Ē? He ko e ʻuhinga ia ʻoku maluʻi ai, ko e meʻa ia ke tau manatuʻi. He ʻikai ke nofo ʻa e puleʻanga ia mo e tuʻi ke maluʻi noaʻia ha taha. Ko e 17 mo e 18 mahuʻinga ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e free ride, e free lunch. Hangē ko e talanoa ʻa e kau pālangi. Ko e ʻuhinga ko ē ke ʻoua ʻe filifilimānako ai e tuʻi. ʻUhinga ko ē ke hanga ai he puleʻanga maluʻi ʻetau moʻui, tauʻatāina mo e koloa. He ʻoku tau totongi tukuhau. Ē? Ko e ʻuhinga ia. He ʻikai ke tau taʻetotongi tukuhau hangē ko e ngaahi talanoa naʻe kamata fai mai ko e foʻi he tukuhau. He moʻoni pē ia naʻa tau ʻosi lave ki ai, naʻa ku lave ki ai. Ka ʻalu ʻo fuʻu fakavalevale, pea fiemaʻu ia ke tālangaʻi mo fehuʻiʻaki, ē? Pea ka ʻalu ʻo fuʻu vale ʻaupito ʻa e ʻano ʻai e tukuhau. Ka ko e poini, ʻi he 17 mo e 18. Ko e hā e ʻuhinga, ko e fatongia ai ʻo e puleʻanga ke maluʻi kitautolu. Ko e ʻuhinga pē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e Tonga, pe ko e ʻuhinga ko e haʻa, pe ko e ʻuhinga ko e toto, pe ko e tau fatunga motuʻa e fonua, ʻikai. Ko e ʻuhinga he ʻoku totongi e tukuhau. You pay the ferryman, hangē ko e lau ko ē ʻa e kau papālangi. Ē? He ʻikai te ke heka pē he ferry, he vaka ʻo e ferryman, ʻo folau mei he kauvai ʻe taha ki he kauvai ʻe taha taʻetotongi. He ʻi ai e taimi ʻe pehē mai he ferryman, Siana, totongi mai hoʻo heka vaka tuʻofia. Mei he muivai ko ē ki he muivai ko ē. Pea ko e talanoa foki e ferryman, ia e talanoa ko ē ʻa Shakespeare ko ē ʻoku mālie he pehē. ʻIkai ke totongi ia. Pea ʻalu atu leva e ferryman ia ʻo hukeʻi hake hono fuʻu teunga ko ē naʻa ne tui, ko e fuʻu siana huihui ia ia. Ko e fuʻu siana hui pē. Pea ko ʻene meʻa nai e ferryman naʻa ne fiemaʻu ʻi hoʻo taʻetotongi hoʻo moʻua, ko ʻene fiemaʻu ʻe ia ho toto. Ē, hangē ko e fakatapu, ʻa ia ko ʻene fiemaʻu ke ne hanga ʻo kai koe. Ke fakafetongi mai. Pea ko e ʻomi foki ia ko e talanoa angamaheni ia ʻi Pilitānia, hono talanoa ʻa Shakespeare meʻa ko ē. ʻOku hangē ia ko ʻetau talanoa ki he kupu 18. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ʻuhinga pē ʻa e maluʻi ʻe he tuʻi mo ʻene taʻefilifilimānako, mo e maluʻi ko ē he puleʻanga ho tauʻatāina, moʻui mo e koloa, ko hono ʻuhinga pē. He ʻoku ke totongi tax, ē? Ko e kupu 18 ʻe Tonga kau fakaʻosi, ko e ʻuhinga kae fakafoki atu ʻoku tala mai leva ʻe he hoko atu ʻa e kupu, kapau leva ʻe fai ha tau pe ko ha ngāngāʻehu pe ko e hā, pea fiemaʻu ke toʻo ʻe he puleʻanga ha ngaahi koloa ko e ʻuhinga ko honau fatongia. Mahuʻinga ʻaupito e konga fakaʻosi e 18. Pea kuo pau leva ke totongi huhuʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e toʻo he puleʻanga ho koloa kapau ko e ʻave haʻo fale, pe ko haʻo ngoue ke, ko e ʻuhinga ko e taimi tau ke fafanga ʻaki e kakai pe ko e kau sōtia, ka kuo pau pē ke nau hanga ʻo compensate, ʻo totongi fakafoki kiate koe, kuo pau ke fakatau ʻa hoʻo koloa pe ko ho ʻapi, he ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa Tonga, ko e ngāue pōpula, ko e toʻo, pe ko e fakamālohi ʻo toʻo hoʻo koloa. Ē? Pea ko e ngaahi meʻa eni, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi meʻa foʻou eni ʻe Tonga. Ko e ngaahi meʻa pē naʻe ʻomai mei he ʻū konisitūtone ko ē tefito ki Pilitānia mo Falanisē. ʻO tau ngāueʻaki. Ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻuhinga ai ko ē kimuʻa Tonga. Ko e fehuʻi ʻoku ou faʻa fai ko ē ʻi Tonga, mo e malaʻe ako, pe naʻe ʻi ai ha uesia ʻo e faʻu konisitūtone ʻa ʻAmelika mo Falanisē ʻa ʻetau konisitūtone. Ko e tali ki ai ko e fehuʻi ngalivali. He ko e faʻunga ʻetau konisitūtone, ko e fuʻu meʻa pē, ko Pilitānia, ko ʻAmelika pē mo Falanisē naʻe ʻosi ʻi ai ʻena faʻunga pē. Ka ko ʻeku foki mai, ko e mahuʻinga he naʻa nau toʻo mai ʻū kupu ko ia ʻo fakahū ki heʻetau konisitūtone, meimei kotoa ʻū kupu ko eni. ʻOku ʻikai ko ha ʻū kupu naʻe toki fakatupu ʻe Tāufaʻāhau. Ē? Ka ko hono fakalea naʻa na fai mo Peika. ʻA eni ʻoku tau aʻu mai ki ai. Fakaʻofoʻofa pē ʻoku ʻi ai e tauʻatāina, toki talanoa hifo ki ai, ko e ʻai e kau loea, pea mo e kau, ke nau fai holo e meʻa ko eni kapau ʻe ʻave haʻo koloa, ngaahi fakaikiiki ko ia pea ʻoku toe ʻalu fakaikiiki he lao. Ko e kupu 18 ia ka te u fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia, mālō ʻaupito e Palōfesa, ko e fakamatala mahino ia mo mahuʻinga, ʻoku ʻai eni ko ke fakahoko mai, tautefito he kupu 17, pea mo e tā aʻu mai eni ki he kupu 18. ʻA ia ko e meʻa pē ke fakamanatu atu ki he kāinga ko eni ʻoku muimui he polokalama. ʻOku ʻikai ke ta tala atu ʻoku filifilimānako ʻa e tuʻi, ka ko e konga ia ʻo e kupu 17, kuo pau ke fai ʻe he tuʻi ʻene pule taʻefilifilimānako, ko e konga ia, ko e ʻi he kupu 17 ʻoku fiemaʻu ke mahino. Ka ko e kupu 18, ʻoku ou fie talanoa atu he kupu 18, ʻoku lahi foki Palōfesa ʻa e ngaahi fakamatala kuo lava ke fihi holo ia kitautolu e kakai. Ko e ngaahi fakamatala ko ē ʻo pehē ko ʻene, ʻoku ngāueʻaki he kau politikale he tau Fale Alea. ʻOku mou fanongo ki he kakai he ko nautolu totongi tukuhau. ʻOku totonu ke tau taliui ki he kakai he ko nautolu totongi tukuhau. Ka ko e kupu 18 ʻoku ne tala mai, ʻoku ʻuhinga ʻetau totongi tukuhau, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ngāue ʻoku fai he puleʻanga kiate kitautolu kakai, ko hono maluʻi kitautolu, maluʻi ʻetau koloa, maluʻi mo ʻetau tauʻatāina. ʻA ia ko e foʻi ngaahi ngāue ia ʻoku fai he puleʻanga kiate kitautolu, ka ʻoku ou tui mahalo pē ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai e Palōfesa, naʻa ʻoku fuʻu ʻova e hono ngāueʻaki ʻe heʻetau kau politikale ʻa ʻetau totongi tukuhau ʻo hangē leva ia ʻoku tau tuʻi tautolu, meʻa kotoa pē ʻe fakaongoongo mai ia kia kitautolu ko e ʻuhinga ko ʻetau totongi tukuhau. ʻIo, ʻe Tonga, ko e tānaki mahuʻinga ia pea ko e fehuʻi mahuʻinga ia pea ko e foʻi fakakaukau ko ē ʻa Tonga ʻoku fakamamahi. Ē? He ʻoku fakamamahi ʻetau fakakaukau fakaako atu ki ai, ki he ʻatamai ko ē ʻo e kau politikale ʻenau ngāueʻaki ʻa e meʻa ko e kakai. Ē? He ko e ngāueʻaki e kakai ki heʻenau kemipeini, pea ʻoku ʻikai ke lava ʻe kinautolu ia ha taimi ke tuku mavahe e kakai, ka ko ʻenau hanga ʻo ngāueʻaki e kakai, ʻo tekeʻi e kakai, ʻo māʻolunga ange ia he kau taki, toe māʻolunga ange ia ha toe fatongia ʻi he fonua. ʻA ia, ko e faʻahinga fakakaukau foki naʻe hū mai mei he Uēsite Tonga. Ē? He naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻatautolu ko e ʻai ke tau taukaveʻi pehē e kakai. Ko ʻetau lea ʻatautolu ia ko e fonua. Ē? Ko ʻetau talanoa ʻatautolu he kakai, tau talanoa he lea ko e fonua, tau talanoa he lea ko e haʻa, tau talanoa he lea ko e faʻahinga, ko e kāinga, ko e ʻapi, ē? Ko e ʻū meʻa ko ia naʻa tau nofo ai ʻi he fakalūkufua. Ka ko ʻetau talanoa he fonua, kau e kakai, mahuʻinga tatau pē mo e kelekele, mo e tahi, mo e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ko ē ko hono ʻomi ko eni ko ē ʻo e kakai, ʻa eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. ʻUluaki, ʻoku tau tekeʻi e kakai ke māʻolunga ange ia ha toe meʻa heʻetau nofo. Ko e faʻahinga fakakaukau fakatuʻutāmaki ki heʻetau nofo. Ē? Ngalo ia kitautolu, ʻoku ʻi ai e fanga monumanu, ʻoku ʻi ai e ʻātakai, ʻoku ʻi ai e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻetau ʻū meʻa kehekehe ʻi he moʻui. Ka ko e ʻuhinga ko hono ngāue fakapolitikale ʻaki ko e kakai, ko honau leʻo, ko honau loto, ko ʻenau pule, ē, mo e hā fua e ngaahi fakanāfala ko ia ʻoku fai pē ia ʻi muli ni fakapolitikale, ka kuo ʻosi mavahe ʻa e talanoa politiki ia ʻa fakatemokālati ʻi muli mei he meʻa ko ia. Toki ʻohovale pē ʻoku hoko ha meʻa lahi, hangē ko e Black Lives Matter, pea fai hono taukaveʻi mai ʻa e meʻa ko ia. Ē? Ka ko ʻene ʻosi pē ko ia kuo foki ko ē ki he politiki angamaheni, ko e ʻalu pē ki he ʻū tefitoʻi ngāue fakapolitikale, mo e fatongia, mo e ʻū fiemaʻu ʻa e ʻū kulupu, mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia. Ē? Ka ko e fai maʻa e kakai, ʻio, ka ko e taha ia. Ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa ʻo e sōsaieti, ʻo e ʻātakai mo ʻetau nofo ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia. He ko e faʻahinga fakakaukau ko ia, ko e fakakaukau naʻe ʻomi ia ʻe he kau sophist mei he kau Kalisi, e faʻahinga kulupu ako ko ia ko ʻenau pehē, naʻa ku ʻosi lave ki ai Tonga. Man is the measure of all things. Naʻe haʻu ia he temokalati. Ko e tangata ko e meʻafua ia ki he meʻa kotoa pē. Ko e kakai ko e meʻafua ia ki he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fehālaaki ai ʻetau meʻa lahi he foʻi māmani ko e ʻai e kakai ke meʻafua ki ai e meʻa kotoa pē. Taʻeʻaonga ai e ʻātakai, taʻeʻaonga ai e fanga manu, taʻeʻaonga ai e meʻa kotoa pē ia ʻi he ʻātakai pea mo e ʻunivēsi, ko e fiemaʻu pē ʻa e tangata ki heʻene fiemaʻu siokita pē maʻana. ʻOku talanoaʻi loloto ia he malaʻe ako. Ē? Sai, ko ʻetau haʻu ko ē ki he meʻa ko ē, ko e ʻai ko e kakai he ko ʻenau tukuhau ko ē, he ʻoku mole paʻanga kakai ko ʻenau paʻanga mo e hā. Tānaki mai pē foʻi fakanāfala ko ē ki he foʻi fakanāfala ko ē. Ē? Ko ia. ʻE Tonga, ko e ʻuhinga he ʻoku fai ʻa hono puleʻi, mo hono maluʻi, mo hono tataki ʻetau moʻui, mo ʻetau tauʻatāina, mo ʻetau koloa, ʻe he puleʻanga mo e tuʻi, ʻe he palēmia mo e kapineti, ʻe he Fale Alea, ʻe he fakamaauʻanga. Ē? Ko ia. He ʻikai ke tau ʻai ke māʻolunga ange kakai ʻi he fatongia mahuʻinga ʻoku fai he kau taki. He kapau he ʻikai ke ʻi ai ha kau taki, ʻikai ke ʻi ai ha fakamaauʻanga, he ʻikai ke ʻi ai ha Fale Alea, he ʻikai ke ʻi ai ha kapineti mo ha palēmia, ko e taʻeʻaonga e kakai te tau ʻalu ʻo ʻenaaki. Ē, ko ia. Taʻemaau. Mahuʻinga e konisitūtone, mahuʻinga e lao, mahuʻinga e ngaahi kupu ko ē neongo ko e taimi ʻoku tau fakaangaʻi ai pea tau sio. Ka he ʻikai ke tau ʻai e fiemaʻu ʻa e kakai ke māʻolunga. Kuo pau ko e foʻi principle law ia ʻe Tonga, ko ʻetau talanoa ki hono fakapotupotu tatauʻi. Ko e fakakaukau ia, ē? Fakapotupotu tatauʻi ʻa e fatongia ʻo e kakai, ko ʻenau tukuhau, ko e kau taki, ko ʻenau tukuhau, ē? ʻOku ʻi ai e fatongia e tuʻi, ʻoku ʻikai ke tukuhau e tuʻi, ka ʻoku ʻi ai hono fatongia, mo e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tukuhau ai. ʻOku ne fai hono fatongia ko ia. ʻOku ʻi ai e fatongia ʻo e Fale Alea, nau laku, ʻoku nau tukuhau kātoa e kakai ko ē. Pea ʻoku nau fatongia kotoa. Pea ko e kakai, ko e civil society he talanoa ʻo e fakakaukau fakapolitikale. ʻOku nau mahuʻinga e civil society ka ʻoku toe ʻi ai mo e mahuʻinga ʻa e tafaʻaki ʻa e kau pisinisi, ko e mahuʻinga e tafaʻaki ʻa e kau politiki, ko e mahuʻinga e tafaʻaki ʻa e Fale Alea. Ka te tau sio leva ke tau hanga fua ʻa e ʻū kupu ko eni fakataha mo e kakai ke nau mahuʻinga ʻia kinautolu honau fatongia, pea tau fua ʻo fakatatau ki heʻetau moʻui fakaʻekonōmika, moʻui fakaʻātakai, moʻui fakaʻunivēsi pea mo e hā fua. Ko e faʻahinga meʻa ko ē ʻoku faʻa talanoa ki ai ʻa e Loʻau, pe faʻa talanoa ki ai ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Ka ko e poini ai ʻe Tonga, kau fakaʻosi, kae fakafoki atu ʻi he mahuʻinga ha toe tānaki. Ko e mahuʻinga ke tau ngāueʻaki ʻetau fakakaukau mo e loloto, mo e matuitui fakaʻatamai ke tau sio ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku hoko ʻo veteʻaki ia. ʻOua veteʻaki e fiemaʻu pē ʻa e kau politikale. ʻOua veteʻaki e fiemaʻu pē ʻa e kakai. Tau hanga ʻomi e ʻū fakakaukau lelei, ko e hā ʻa e meʻa ke fai. Ko e tukuhau, ʻoku ʻikai ko ʻetau hanga ʻai, hangē ko eni ko ē ʻai ke pōpula mai e puleʻanga ia kia kitautolu. ʻE Tonga, ʻoku tau pōpula ki he puleʻanga he ʻoku nau maluʻi kitautolu. ʻOku pōpula mai e puleʻanga, ʻoku reciprocal e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke tala mai pē, ke pōpula e kau taki ki he kakai he ʻoku nau tukuhau. Tukuʻanga lau ko e motuʻa tukuhau ena, tukuhau eni, tukuhau lahi ena. Mālō ia, ʻoku ke lava ai ko e tukuhau lahi, ka ʻoku tau tukuhau kotoa he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia he fonua ʻe taʻetukuhau. Ē? In different ways. Ko ʻetau manga ki hē ka ko ʻetau tukuhau. Ē? Pea ʻe ʻai leva e foʻi meʻa ia ko ia ke ne hanga ʻe ia ʻo fakakuihi ke ʻai e fiemaʻu fakapolitikale ʻa ha niʻihi ko e ngaahi ko ʻenau ngāue ke tukuhau. Kae tuku ʻetau sio ki he ngaahi tefitoʻi palopalema ʻiate kinautolu, tuku e tukuhau ia, ko ha meʻa ke ʻomai ke tau fakafekikiʻaki. He ʻoku ne hanga ia ʻo divert e issue, ʻa e meʻa e palopalema, pe ko ha meʻa ʻoku tau feinga ke tau hanga ʻo veteki. ʻE Tonga, kau fakafoki atu, ē, fakaʻamu pē ʻoku kiʻi. Ko ia. Mālō ʻaupito e Palōfesa ia ko hono fakakātoa foki he konga ko eni. Ka kapau ʻe ʻi ai ha kau taki mo ha puleʻanga ʻoku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu honau fatongia ʻoku ʻoange he konisitūtone, ke nau maluʻi e moʻui e kakai, ke nau mahino ʻoku nau moʻui lelei, ko e fakatātā ki ai. Pe ʻoku ʻikai ke nau maluʻi e tauʻatāina e kakai, ka lahi hono tāpalasia kinautolu. Pe ko ha, ko eni ʻoku lahi e kaihaʻa ia, ʻo ʻalu atu pē kakai ia, ʻo veuki e koloa e kakai mo kaihaʻasi, ʻo moveuveu he society. Pea ʻoku totonu leva ke ko e makatuʻunga lelei ia ʻi he kupu 18, ke tangi e kakai ko ia ki he Fale Alea, pe ko e fē feituʻu fai ki ai e tangi, ke ʻuhinga ke fakaongo honau leʻo ʻi he kupu 18. Ka ʻoku ou kole atu e Palōfesa, kapau ʻoku maau e kupu ko ia, pea ta hoko atu ki he kupu 19. ʻIo, ko e poini mahuʻinga ʻaupito ia ʻe Tonga. He ko e meʻa naʻa ku fehuʻi ʻe au ʻi Tonga ʻi heʻeku ʻi ai. ʻA e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke lava ai he puleʻanga. Ko e taimi totonu ia ke tau fai ai ʻa e foʻi fakalea ko ē. ʻA e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke lava ai he puleʻanga ko ē ʻo mapuleʻi ko ē ʻa e faitoʻo konatapu. Mo e maumau ko ē ʻoku fai he faitoʻo konatapu. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga e tō folofola mai e tuʻi he taʻu ʻe fiha. He ko kimoutolu ko ē ʻoku ʻikai ke mou nofo ʻi Tonga, ko ʻemau nofo ko ē ʻi Tonga, ʻoku mau sio pē he palopalema ʻo e faitoʻo konatapu, ʻoku ne fakatupu fakaeʻaho pē he kaungāʻapi he muiʻi kolo ko ē, he muiʻi kolo ko ē, kalasi kehekehe ʻo e palopalema. Ē? Ko ia. Kapau leva ʻoku ne aʻu ko ē ke pehē. Pea ʻoku ou lea leva au ki he puleʻanga. Pe ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke nau fai ai honau fatongia, ʻo fakatatau ki he fakafetongi ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ē? Ko ia. Ko e taimi ia te tau ʻai atu ai, ko fē ʻa e maluʻi ʻo ʻemau moʻui, ko fē maluʻi ʻo ʻemau tauʻatāina, ko fē maluʻi ʻo ʻemau koloa. He ko e foʻi tefitoʻi fatongia ia ko ē ʻoku tala mai, ko e fuofua fatongia ia kuo tuhuʻi mai ʻi he talanoa ki he Declaration of Rights, talu ʻeta talanoa mai Tonga. Ko e foʻi fuofua fatongia lahi ia ko ē ʻo e puleʻanga ʻoku tuhuʻi patonu mai mo e tuʻi. 17 ko e tuʻi ko e tala mai ke ʻoua ʻe filifilimānako. Tatau pē ko hai e tuʻi. Ē, hangē ko hoʻo talanoa ʻanenai. ʻOku ʻikai ko e tatala atu, filifilimānako e tuʻi. Ko e tala mai he kupu 17. Tala mai leva he kupu 18. Ē? Puleʻanga, ko ho fatongia ko e maluʻi ʻa e moʻui, tauʻatāina mo e koloa. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke lava, hangē ko ʻeku taukave ko ē ʻi Tonga, pau tala atu leva ki he puleʻanga. Kapau leva ʻoku ʻikai ke mou lava maluʻi ʻemau moʻui, maluʻi ʻemau tauʻatāina, maluʻi ʻemau koloa, ko e hā e fatongia ʻoku mou fai? He ko e kupu 18 ia. Ē? Ka ʻoku ʻi ai leva e founga ʻe Tonga. Ko e tohi tangi. Ē? Ko ia. Ka naʻe hoko ko ē ʻū meʻa ko ē pea lahi hono tuki, mo e tālanga, mo e hā fua. Pea fai leva e ʻū ngāue ʻa e puleʻanga, ʻa e ngaahi kulupu, ʻa e kau tama fakataha e siasi mo e puleʻanga, e ngaahi sekitoa kehekehe ʻo fai e ngāue, ke feingaʻi ke ʻoua naʻa māʻolunga ange ʻa e ʻū maumau ko ia, he ʻoku ʻikai ngata he mole ʻa e moʻui, pea mo e kaihaʻa e koloa, pea mo e mole ʻa e tauʻatāina, ka ko e totongi tukuhau. Tau ke totongi tukuhau. He ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, naʻe fofoaʻi mai ia ʻe Thomas Hobbes, naʻa ku ʻosi lave ki ai, ʻi he kuonga ko eni. Ko e filōsefa ia Pilitānia eni naʻa ne hanga tala mai. Ē, pea ne hanga huluʻi fakalūkufua mai ʻa e foʻi fakafetongi. ʻA e tauhi vā, haʻu leva ʻetau ʻū concept fakatonga ki ai. Ē? Ko ia. Ka te u hoko atu ki he 19. 19, ē? Ko ia. ʻIo, ē? Ko e 19 ko ʻene hanga tuhu mai ʻa e fatongia ko ē ki he fakahoko mo hono toʻo, mo hono fakalahi ʻa e meʻa ko ē ko e tukuhau. Ē? Ko ia. ʻOku foki mai leva e tukuhau ia, ko e tukuhau pe ko e hā hono mahuʻinga, pe ko e hā e koloa e tukuhau, pe ko e hā e koloa e taʻetukuhau, foki mai ia ʻi he 19 ko e fatongia ia ʻo e puleʻanga. Ē? Ko ia. Pea he ʻikai ke fai ha faihala he ʻū meʻa ko ia, ko e fakaʻosinga ia kupu 19. Ko e Fale Alea ʻoku nau fai hono faʻu e meʻa ko e tukuhau ʻo fakamafai. Pea he ʻikai ke faihala ha kapineti ʻoku fakanounou ʻo aʻu ki he tuʻi, ē, pe mo ha taha pē ʻi he Fale Alea, neongo ko kinautolu ʻoku nau fakamafaiʻi mo hono aofangatuku ʻe he tuʻi, ʻa hono ʻoatu ʻa e ngaahi meʻa ke fekauʻaki pea mo e ngaahi tukuhau foʻou, ka kuo pau ke fou mai ʻi he kapineti Fale Alea aʻu ki he tuʻi. Ka ko e poini ko ia ai, kuo pau ke fai ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni fakaefalepaʻanga, fakaeminisitā, fakaekapineti, pea he ʻikai ke faihala ʻa ha taha. Ē? Ko ia. Pea kapau ʻoku hoko ha taimi ngāngāʻehe, pe ko ha taimi tau, pe ko ha taimi hangē ko e hū mai ʻa e Kōviti, pea ko e meʻa ia ʻoku fai leva e ngaahi tuʻutuʻuni ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻe malava ʻo fai ʻo ka hoko mai ʻa e ʻū meʻa ko ia. Ē? Ko ia. ʻO fai ha ngaahi liliu ai fekauʻaki mo e tukuhau. Ka kuo pau ke fai he ngaahi founga mei he falepaʻanga mo hono minisitā ki he kapineti. Ha faʻahinga meʻa pē fekauʻaki mo e tukuhau, ka kuo pau ke fou pea aʻu mai ki ha taimi ʻoku fai ai ha tau pe ko e hū mai e Kōviti. ʻOku ʻi ai e taimi hangē ko e ngaahi meʻa naʻe hoko mai he Kōviti ʻe Tonga. Naʻe tuʻutuʻuni mai kapineti mo e palēmia, pea tali he fale, ko e ngaahi meʻa he ʻikai ke tukuhau, pe ko e fakasiʻisiʻi e tukuhau. So ko e ngaahi feliliuaki holo ko ia, ʻoku nofo loto ia ʻi he talatalanoa ʻa e kupu 19. Ē? Ko ia. Ka te u fakafoki atu, ē? ʻE, Palōfesa, ko e kupu mālie eni he tau vakai ki ai. ʻE, tau sio atu ki he Fale Alea, ke tautefito mo e meʻa ko eni ʻoku hoko. Naʻe lahi foki e ngaahi tukuakiʻi ʻoku fai ki he puleʻanga lolotonga ko eni. Tautautefito he taimi naʻe declare ai ko e pandemic. Declare ko e pandemic mo e patiseti ko e 2020/21, ʻa e patiseti taʻu kuo ʻosi. Naʻe tukuakiʻi lahi ai e puleʻanga, ko e ʻuhinga foki, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ia hangē ko e kiʻi paʻanga naʻe nō ke fakalava patiseti mo e ʻū paʻanga ia naʻe hiki he puleʻanga ʻo ʻave ki pangikē ko ē mo e hā fua e ngaahi meʻa ke fai ʻaki e ngāue. Naʻe ʻikai ke ʻave ia ki he Fale Alea, he naʻe tāpuni foki e Fale Alea ia ʻatautolu he taimi ko ia. Pea naʻe kumi holo pe ʻoku fakalao e ngāue ko ē ʻoku totonu ke ʻave ki he Fale Alea. Pea toki fakatokangaʻi ia ki mui, ʻoku ʻi ai pē totonu ia ʻa e puleʻanga, he kuo ʻosi declare foki e pandemic ia. Pea hū e puleʻanga ia fakamalumalu he pandemic. ʻO lava leva ia ke tali pē he kapineti, tuʻutuʻuni pē ʻa e minisitā he foʻi ngāue ke fai, tali he kapineti, pea hoko leva ia fai nautolu e ngāue. Ka kuo ʻosi tala mai pē he kupu ko eni naʻa ke lau mai, ka toki ui e Fale Alea ia, he taimi ko ē ʻe ava ai ko ē Fale Alea hoko mai, kuo pau leva ke nau toki lipooti ki ai. Ka tukuakiʻi e konga ko ia ʻe Palōfesa, ʻe he faʻahi ko eni ʻoku ʻikai ke nau puleʻanga. Ko e konga. ʻIo, ko e kupu 19 ia ʻoku ne tali e meʻa ko ia Tonga. Ko ia. Ko ia. ʻA ia, ko e poini ia ko ē ʻoku mahuʻinga ai he te tau foki mai leva. Kapau naʻa tau tālanga ai, kapau naʻa tau fakaangaʻi ai, pea kapau naʻe ʻohofi he tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻuhinga ia ko ē te tau foki mai ko e tau taʻemahino ki he konisitūtone. Ko ia. Ē? He ko e felauʻaki foki ʻoku ke hanga fakamanatu mai Tonga ʻoku mahuʻinga. Ko e felauʻaki ko ē naʻe fai. Ko e pehē naʻe ʻai pē ia ke ʻoua ʻe ava e Fale Alea ko e ʻuhinga kae tuʻutuʻuni pē ʻa e kapineti ia ʻi he foʻi keisi ko eni. Ko ia. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito ia, naʻa ku sio au ki he tafaʻaki ko ia, ʻoku malava pē ke moʻoni. Kae manatuʻi foki he kupu 19, kapau ʻoku fai ha tau pe ko ha epidemic, pe ko ha mahaki fakamāmani lahi, mahaki fakaʻauha. Ko ia. Pea naʻe ʻikai leva ke ava e Fale Alea, kapau ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke fakaava e Fale Alea. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga lelei pē ia ki ai ʻo fakatatau ki he kapau ko e taimi ʻo e tau, pe ko e taimi ʻo e mahaki fakaʻauha. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki ai, ʻe tō loto leva e puleʻanga ia ʻi he kupu 19 ʻo nau hao ki ai. He ko e meʻa ʻoku tala mai he kupu 19, kapau leva ʻoku ʻi ai ha ʻū meʻa pehē, pea ʻe malava pē he Kapineti ke nau fai tuʻutuʻuni ʻi ha finangalo ki ai ʻa ʻEne ʻAfio. Ka ke manatuʻi foki, ko e kupu eni ia kimuʻa pea fai ʻa e saupulu ko eni naʻa tau. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au ia ke tuʻu ko ē he taimi ni pe ʻoku toe fakakau atu ki ai ke finangalo ki ai e tuʻi, he ko e ʻū kupu heni ko e meʻa naʻe fai mai ia mei muʻa. Manatuʻi tau kei lele heni he Konisitūtone motuʻa, 1875. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻoku tala mai ʻoku malava ʻo ka hoko ha tau, pe ko ha mahaki fakaʻauha, he ʻoku ʻuhinga lelei ia Tonga. Ko e hā e meʻa kapau ʻoku ʻikai ke ava e Fale Alea ko e ʻuhinga ko e Kōviti, ko e hā ʻa e toe fili, ʻa e choice kuo pau leva ke fai ʻe he Kapineti ia, pea ʻoku ʻuhinga lelei. Hangē pē ia kapau ko e taimi ʻoku veteki ai e Fale Alea. Ko e hā ʻa e toe ʻuhinga kovi ai, tuʻutuʻuni e tuʻi, faʻu lao e tuʻi mo e fakataha tokoni, he foʻi taimi ko ia. Naʻe nau ngaahi tuʻutuʻuni ai hangē ha tuʻutuʻuni fakalao. Ē? Hangē pē ia ko eni. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ko e taimi ʻoku tau mahinoʻi ai Konisitūtone, tau mahinoʻi ʻa hono moʻoni. Pea te tau hanga leva ʻo tali ʻene hoko mai e ʻū meʻa pehē. Neongo toki ngāueʻaki, naʻe hangē ko ē naʻe ngāueʻaki ai he Kapineti ia ʻenau faingamālie ke nau fai e ʻū meʻa ko ia. Ka ʻoku fihia foki ia he kupu 19. ʻOku nau fai ʻenau tolo he malumalu ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻenau totonu fakakonisitūtone. Kapau ʻoku hala fakamōlale, fakamaau fakamōlale, fakaʻuhinga fakalōsika. Fakaʻuhinga, ka ko e tau foki mai ki he Konisitūtone, hangē ko e ta meʻa mahuʻinga ʻoku ta talanoa ki ai, ko e Konisitūtone ʻoku pule ʻi heʻetau aofangatuku. Ko ia. Ka te u fakafoki atu Tonga. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino e konga ko ia ʻe Palōfesa. Ko e ka ta hoko atu ki he kupu hono 20, ka ko e kakai pē ko ʻenau hanga pē ʻo nouti hifo pē ngaahi kupu ko ia, ʻoku kau ia heʻenau kupu 19, ʻoku kau e kupu ko ia ke nau fakasiosio ki ai he taimi ʻoku fai ai hono ʻohofi ko ē puleʻanga ke fakasiosio ange, ke he fai he taimi ko ē ʻoku nau tipeiti ai he ngaahi meʻa fakapolitikale. Ka ta hoko atu ki he kupu 20. ʻIa, he ko e, kapau ʻe toe patō lahi e Kōviti Tonga, ʻe Tonga. Pea hū e Kōviti ki Tonga, tāpuni e Fale Alea. ʻE toe hoko atu pē Kapineti heʻenau fai tuʻutuʻuni pē ʻo hangē ko e taʻu kuo ʻosi. Taʻu kuo ʻosi, ko ia. Pea ʻe hū tonu ia he kupu 19. Kapau he ʻikai ke tau mahino e kupu 19, te tau lopapa noaʻia atu ʻo lau atu ʻanautolu. Ka ko eni, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau pōpōlave, ko eni kuo tau aʻu mai ki ai, ka ta haʻu ki he kupu 20, ē? Ko ia. Ko e kupu 20, ko e, he ʻikai fakalao ke tau hanga ʻo faʻu ha lao, ʻa ia ʻoku ʻuhinga pehē. Ko e kiʻi foʻi sētesi nounou ē. Ka ko e retrospective laws, ʻoku tatau ia mo e meʻa ʻe taha ko e ex post laws, mei ʻalo e faʻahinga fakalea pehē, fakalatina pehē. Ko e kupu 20 ʻoku ʻuhinga ia Tonga, e foʻi kupu ko eni. Kapau naʻe ʻosi hao ha taha ʻi ha foʻi meʻa naʻe hoko, ko e ʻuhinga ko e teʻeki ke ai ha lao. Ko ia. Ē, ke fihia ai. Pea fai e hopo ia hao e taha ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kupu ia he lao ke ne hanga. Ē, ko e tau ʻalo sio ko e foʻi lea ʻe taha ko e precedent, ē? Ko ia. Ko e sio ki he ʻū meʻa pe naʻe ʻosi ʻi ai ha ʻū meʻa pehē. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku toʻo mai e ʻū lao kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻi he talanoa ko eni ʻo maha lao ia. Mei he keisi ia, ʻoku tau faʻa toʻo mai ʻū keisi ia mei Pilitānia ke mai ʻo hulu ʻaki. Ka ko e foʻi kupu ia ko eni ko ʻene ʻuhinga pē, kapau naʻe ʻosi hao ha taha ia ʻi ha foʻi maumau pe ko e hā foʻi faʻahinga hia pe ko e meʻa ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lao tonu ki ai. Heʻikai ke toe faʻu ha lao ia kimui ni ke tautea ʻaki ʻa e foʻi hia tatau. Ē? ʻOku ʻuhinga atu Tonga e talanoa. Ē? Heʻikai ke ke hao koe ia pea aʻu mai ia ki he taimi ni pea tau faʻu ha lao ki he foʻi keisi naʻa ke ʻosi hao ai. ʻOku ʻuhinga pē, ē? ʻA e lao 20. ʻOku ou sio hifo ki hono fakatongaʻi, ʻoku ʻi ai hono kiʻi fakamatalaʻi he tuʻu fakatonga e konisitūtone. ʻOku ou sio hifo ki heʻenau hanga fakatongaʻi, ʻoku nau kiʻi fakamatala lōloa hifo. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ʻenau hanga fakatongaʻi ʻa e foʻi talanoa ʻa e kupu 20. Ē? Ka te tau toki haʻu foki ki ai ē, hangē ko ʻeku lave, ʻi heʻetau haʻu. Ko e liliu mai ia ʻi he 2016 mahalo, pe ko e 1916, 2016 mahalo, ē? Ka ʻoku sai ʻetau haʻu ʻatautolu ki ai, haʻatau foki ki he konisitūtone ʻi heʻene tuʻunga he taimi ni, he ʻoku tala mai ʻo e ʻū taʻu, ʻa e 19 naʻe fai ai ʻa e liliu mo hono toʻo e ʻū kupu ʻo e konisitūtone. Ē? Ka ko e kupu 20 ia ʻe Tonga. ʻOfa pē ʻoku mahino atu ʻeku fakamatala ki ai. Ko ia. ʻA ia ʻoku foki ē Palōfesa, ko e meʻa, naʻe foki e meʻa naʻe hoko ʻi Tonga. Ko ʻeku ʻuhinga pē ʻaku ia ʻeku ʻai pē ʻeku ofi ai ke toe mahino ange ʻa e fakakaukau ki hotau kāinga fanongo. Ko e tutu ko ē naʻe hoko ʻi Tonga. ʻOsi fai foki e ngaahi hopo, pea hao e hao, pea moʻua atu e niʻihi, naʻe ʻilo pau. ʻA ia leva, kapau leva, heʻikai ke toe nofonofo pē ha taha ia, pea tau toe pehē, faʻu tautolu ha lao, ka toe fai ha tutu, ko kinautolu ko ē naʻa nau ō mai ko ē ʻo uki mai mo lele holo he tafaʻaki ke nau moʻua mo nautolu. Ko e ʻuhinga he naʻa nau hao nautolu ia he hopo ʻuluaki. ʻA ia ko e kaukau ia ke ʻomai ke ʻoua naʻa faʻu ha lao ia ke toe fakamoʻuaʻi ha meʻa naʻe ʻosi hao e kakai ai. ʻIo, ʻe Tonga, ē? ʻOku ʻuhinga pehē, ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e retrospective laws. Ē? Heʻikai ke tau faʻu ha lao, naʻe ʻosi hao e kakai, pe naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, naʻe fai ʻaki pē foʻi tuʻutuʻuni, manatuʻi naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻū kupuʻi lao ia ke hoko ha foʻi tutu. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ka te hanga tutu ha fale. Ē? Ka ko e keisi foki ko eni naʻe fihi, he naʻe hoko e vela pea fai e ngaahi hopo mo e meʻa, pea fai hono fakamaauʻi, ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi lao tapau ia kapau ʻe ʻita e kakai pea nau hanga. Ko e meʻa ʻoku ʻasi ai e meʻa ko e fakamoveuveu. Ka naʻe, heʻikai, ka ʻikai ke hao foki ʻa e hao. Neongo naʻe faʻahinga ki he moʻua pē ia, ko e ō kaihaʻa. Moʻua ia he ʻū hia pehē. Ē? ʻOku ʻikai ko e foʻi moʻua, ko e moʻua ki he tutu, mo hono fokotuʻutuʻu e tutu, mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia, aʻu mai ki he mate e toko valu, mo e hā fua. ʻA ia kapau leva te tau faʻu ha lao. Ko e ʻuhinga ko e ʻai ke moʻua e faʻahinga naʻe hao, ka naʻe ʻosi ʻi ai e kau tama naʻe hao ai. ʻE fihia ia ʻi he kupu. Kupu 20. ʻOku pelepelengesi e kupu ko eni Tonga ʻeku fakakaukau ki ai. ʻE toe ʻi ai hono fakaikiiki fakalao ʻona ia. Ka ko e anga pē eni ʻeku fakakaukau he mahino kiate au e kupu ko eni. Ko e kupu eni pelepelengesi ke ʻoua naʻa tau ʻai ʻa e lao ko e taumuʻa ke fihia ʻa e kakai. Meimei fakakaukau pehē. Hono feinga ko ē ke maʻa e lao, ko e tau ʻai pē lao, ko e ʻuhinga ko e hia. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻai ke fakataumuʻa, ke ne hanga ʻo feinga ke tauheleʻi mai ha faʻahinga ke nau fihia ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e lao. ʻA ia ko e ʻū konga faka-objective ia, konga ia ʻo e lao ʻoku nofo ke ʻai maʻu pē ke tauʻatāina, ʻai maʻu pē ke ʻoua ʻe ʻai ʻaki ʻetau ongo fakaetangata, pe ko ʻetau feinga ke ʻai ke fihia ha taha, pe tauheleʻi ha taha, ʻi he pē ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē fakamaau. Heʻikai ke fihia e fakamaau he ʻomai ʻa e ʻū ongo pē he maumau ai ʻa e fakamaau totonu. Tau foki mai ki he totonu maau pe ko e fakamaau totonu. Ē? Ko ia. Ka ʻoku pelepelengesi ʻaupito e kiʻi kupu ko eni he ʻoku ou nofo fakakaukau ki hono tohiʻi kiʻi foʻi sētesi nounou pē taha. Neongo ʻoku fakamatalaʻi lōloa ange ia ʻi hono liliu fakatonga. Ē? Ko ia. Ko e meʻa pē ko ē hono liliu fakatonga hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻoku ʻikai ke mahino ʻenau hanga fakaleaʻi ai ʻa e foʻi kupuʻi lao ko eni ē, he kau liliu lea. Ē? Kau fakaʻuhinga. Mālō ʻaupito e Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e mo e kupu ko eni. Ka ta ʻalu muʻa ʻo fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni kupu 21. ʻOku ou tui ʻe ʻosi pē kupu 21 mo e ʻosi ʻeta taimi ka ta toki siʻi vakai ai. Ko e kupu 21, mahuʻinga ʻaupito, ē? Ko e tau afe mai eni, ʻoku mālie pē tau talanoa mai pē ko eni ʻo haʻu, ʻo tau afe mai kuo hū, kuo ʻasi e kau tau, kau sōtia e kupu 21. Kamata ke kiʻi afe ʻa e konisitūtone ki he military, ki he army, ē? Right. ʻA ia ko e kupu 21, ʻoku pehē ai ko e tafaʻaki fakakautau kotoa pē, pe ko e hā hano faʻahinga kaʻate, pe ko e kau sōtia, pe ko e hā. Kuo pau ke nau talangofua ki he lao ʻo e fonua. Ē? Ko ia. Pea, neongo pe ko e hā e faʻahinga ʻoku nau kau ki ai hangē ko e faʻahinga ko eni. Ko e, heʻikai ke nau hanga ʻo maumauʻi ʻa e lao. Ka kapau leva te nau maumauʻi e lao, kuo pau leva ke fakamaauʻi tatau, ē? ʻOku malava ke fakamaauʻi kinautolu ʻi he fakamaauʻanga ʻo hangē pē ko ha toe faʻahinga fakamaau, ē? ʻO ha taha, ē? Ko ia. Pea, ko e konga fakaʻosi ʻo e kupu 21, heʻikai ke nau hū fakamālohi ki ha faʻahinga koloa, pe ko ha faʻahinga ʻapi, ʻi he taimi tau, pe ko e taimi melino, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi totonu fakamafai ʻe he Fale Alea ke nau fai e ʻū meʻa ko ia. Heʻikai ke tuʻu hake pē kau sōtia ʻo nau hū fakamālohi atu. Hangē pē ko e talanoa ko ē kuo pau ke ʻoatu e tohi ʻi he ʻū kupu kimuʻa naʻa ta ʻosi talanoa ki ai. Ē? Ko ia. Ka kuo pau, kapau ʻoku ʻi ai hanau ngaahi totonu fakalao pehē ʻa e kau sōtia pe ko e tafaʻaki fakakautau, ke nau hū. Ko ʻenau hū pē kapau ʻi he taimi ʻo e tau, kapau ko hano fakamafaiʻi ʻe he Fale Alea. Ka ko e poini mahuʻinga heni Tonga he kupu 21, kuo pau ke nau talangofua ki he lao ʻo e fonua, pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha ngaahi maumau ʻoku nau fai, kuo pau ke fakamaauʻi kinautolu ʻo fakatatau ki he lao. Ē? Pea kapau leva ko e taimi ʻoku ʻikai ʻoku fai ai ha tau, kuo pau ke nau muimui ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻo ka fakangofua ʻe he Fale Alea pe ngaahi tuʻutuʻuni fakaelao, kapau te nau hū ki ha koloa ʻa ha taha. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOku fiemaʻu ia ke ʻoua pē ʻe pōpula kakai pea ʻoua te nau fakamālohi. So ko e taimi ko ē he ʻosi ko ē tutu Tonga. Ko ia. Naʻe fakangofua ko e ʻuhinga naʻa tau ʻi he malumalu ʻo tautolu ia e lao fakakautau ʻoku kehe ia. Ē? Manatuʻi ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai konisitūtone mo e ʻū kupu ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku kiʻi tuʻu maʻu ia he taimi ʻo e lao fakakautau. Ka ko e kupu ko eni 21. Naʻa ne hanga fakangofuaʻi e kau sōtia ʻi he malumalu ia e kupu 21. Ke hū e sōtia ʻo kumi ʻa e koloa kaihaʻa kotoa pē naʻe kaihaʻa mei hono tutu ko ē ʻo Nukuʻalofa ʻi he ngaahi ʻapi. Naʻa nau ʻalu atu pē ʻi he malumalu ʻo e kupu fē, kupu 21. Neongo naʻa tau sio ko e konga ia ʻo e martial laws, ko e konga lao fakakautau, ka ʻoku toe ʻi ai pē hono fakangofua, he naʻe fakangofua ʻe he Fale Alea mo e Kapineti ke fakahoko ʻo fakatatau ki he lao fakakautau, ka ʻi he malumalu ʻo e kupu 21, he ʻoku fakangofua. Ē? Ko ia. Ka te u fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia, ʻoku ou tui mahalo e Palōfesa ko e lava ia ʻeta taimi ki he konga ko eni, tuku kehe kapau te ta toe fakaʻosi ki he kupu 22, ʻoku mahalo ʻoku na meimei tatau pē. Ka ko e kupu 21, ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau sio atu ki ai, he ʻoku ilifiaʻi foki e kau sōtia mo e meʻa he kakai he ngaahi taimi lahi he nofo ko ē ʻi Tonga. Ka ʻoku koloa ʻoku ʻi ai ʻa e kupu ʻoku ne hanga maluʻi e kakai, ʻe ke mahino ko e neongo ko e fuʻu kautau kinautolu, mo e ngaahi fuʻu ivi fakakautau ka ʻoku pau pē ke nau muimui ki he lao, pea ka nau ka fai hia, pe fai ha meʻa ʻoku fehālaaki, kuo pau ke fakamāuʻi pē kinautolu he fakamaauʻanga. ʻOku ou tui ko e kupu mahuʻinga eni ki he kakai, ke nau ʻiloʻi pē ki ai ʻoku nau kei malu pē ʻi he konisitūtone. ʻIo, ko ʻeku fie lave fakaʻosi Tonga mahalo ke fakaʻosi atu pē ke ta ʻosi e kupu ʻa taha. ʻOku ou fie ʻomai ʻa e ongo foʻi talanoa ʻe ua ke tau sio ki ai, ke tau vakai ki ai, ē? Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi Tonga ai e kau ʻAmelika ʻi he tau hono ua. Naʻa tau ʻi he malumalu ʻo e lao fakakautau, ʻa e fonua pē, ʻoku ʻi ai ʻetau lao fakakautau, ʻa e martial laws, pea tau toe malumalu he lao ʻa e kautau ʻAmelika. Ko ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga Tonga, naʻe puleʻi kitautolu ʻi he foʻi vahaʻa ko ia ʻe he tau maluʻi fonua ʻAmelika. Ē? Ko ia. Pea naʻe lahi ʻaupito e ʻū keisi ia ai. Ko e ʻū keisi e pule pē, naʻe ʻi ai e fetāmateʻaki mo e meʻa ʻa e kau Tonga pea mo e kautau ʻAmelika. Pea naʻe ʻi ai e, hono fakafoki e kautau ʻAmelika naʻa nau mei hanga puleʻi fakakautau ʻo ʻikai ke nofo pē he ua taha ka naʻe toe kiʻi heva atu he naʻe lahi e ʻū keisi ai. Naʻe aʻu foki naʻe hoko e foʻi kaihaʻa lahi e kau Tonga naʻe fai 242 he ʻapitanga tau, ko e ʻapitanga tau foki ʻa ʻAmelika ko ē ʻa e haʻu mei tahi, ʻa e 242, ē. Pea naʻe kumi ai e kau kaihaʻa ʻe he kau sōtia ʻAmelika. Pea naʻe hola e kau kaihaʻa ʻo pehē naʻa nau hū ki he ʻapi ʻo e palēmia he ʻaho ko ia ko Nōpeleata Solomone. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻi he mafai ʻo e pule fakakautau ko ē ʻa e kau ʻAmelika naʻa nau hū ʻo puke palēmia. Ē? Ē? Ka ko ʻeku talanoa ko e foʻi keisi ko ia ʻoku ne tala mai ai. ʻA e malava ke ʻalu ʻo heva e foʻi kupu ko eni ʻi he tuʻu ʻa e mafai fakakautau. Naʻa nau aʻu ʻo nau puke palēmia he naʻe pehē ʻoku ne hanga fūfū e kau kaihaʻa ʻe ia. Ē, ko e pehē ʻa e talanoa naʻe ʻasi e kau tama ko ē naʻe hola ʻi he ʻapi ʻo e palēmia. Pea hangē ko ʻeku lave naʻe ʻū keisi fetāmateʻaki ʻa e kau Tonga mo e kau sōtia ʻAmelika ko e taʻefiemālie e kau Tonga ia ki he fakaʻaoao ko eni ʻa e kau ʻAmelika, ē? Ko ia. Ko e foʻi keisi ia ʻe taha ki he taimi ʻoku nofo he kupu ʻa taha pea toe faʻa heva mei ai ʻa e mafai ʻo e sōtia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi ko ē he hoko ʻa e tutu, naʻe tonu pē ia. Ko ʻenau ō ʻo puke mai ʻa e niʻihi mo e ngaahi koloa ʻoku pehē naʻe kaihaʻasi. Ē? ʻA ia ʻo nau hū pē sōtia he ʻapi kotoa pē naʻe fai hono ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻū koloa. Ko e keisi ko ē ʻe taha Tonga ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki. Ko ia. Ko ʻene foʻi hanga ko ē ʻe he kau sōtia ʻo tā ko ē kolo ko Folaha, ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki ai. Ē? He ko e keisi, ko hono fakaikiiki naʻe tāmateʻi ʻa e tama sōtia pea naʻe fakalavea lahi. Ko ia. ʻE he kau Folaha. Pea ō atu leva e kau sōtia ʻo nau fai e foʻi meʻa ko ia, naʻe maumau ai e kupu ʻa taha. Ē? Ko ia. He ko e foʻi talanoa fakaloloma ia e meʻa naʻa nau fai ko ē ki Folaha he naʻe hola e tokotaha kotoa pē ʻo nau ʻalu ki tahi ke nau moʻui. Ko e foʻi ʻalu atu ia e sōtia ko ē naʻa nau ʻalu atu nautolu ia ʻi he foʻi afo kehe ʻaupito, ʻaupito pē ia. Ko e ʻuhinga ko e mate ʻa ʻenau tokotaha ʻo nau fakapoʻuli pe ko ʻenau toko ua, pe ko e fakalavea lahi. Ko e foʻi fakaikiiki e talanoa ʻoku ʻikai ke u maʻu ki ai, ka ko ʻeku maʻu eni ko e kiʻi foʻi meʻa naʻe hoko, pe ko e foʻi meʻa moʻoni. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi meʻa pehē naʻe fai ʻe he sōtia. He naʻa nau tā kātoa pē ʻa Folaha ʻosi ʻo kakai fefine mo e finemātuʻa mo e kakai tangata kumi ʻenau moʻui ki tahi. Ē? Ko ia. ʻA ia ka ko ʻetau sio ia, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi meʻa pehē, he ko e meʻa ko ē ʻi he hoko ko ē tutu, naʻe aʻu mai ki he ʻosi ʻa e tutu, naʻe toe ōmi e kakai ko ē naʻe ʻosi maau e sōtia he foʻi ʻaho ko ē ʻi kolo, naʻe telefoni hangatonu mai ʻo fakamafola hangatonu mai kiate kimautolu heni ʻa ʻa e toe ʻomi ʻa e kakai ke nau ō mai mo ʻenau ngaahi fuʻu loli mo e meʻa ke nau ō mai ʻo ʻohofi ʻa e loto kolo ke toe ō mai. Ē, ka naʻe ʻosi maluʻi ʻa nautolu ʻe he sōtia ʻi kolo, he ʻaho ʻe taha pe ko e ʻaho ʻe ua mahalo mei ai, manatuʻi. Ka naʻe ʻikai ke fai ʻe he sōtia ha meʻa, naʻa nau hanga pē ʻo lava pē ʻo taʻofi hifo ʻa e meʻa ko ia, ka ko ʻetau haʻu ki ai ʻi heʻetau talanoa ko eni ki he kupu ʻa taha Tonga, ka ʻoku ou tui ko e meʻa pē ʻoku ou fie lave fakaʻosi atu ki ai, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻi he faingamālie, ʻoku ou fakamālō atu ki he houʻeiki mo e kāinga mou meʻa mai, pea mo e tānaki mai, pea mo e ngaahi tānaki fakakaukau ki heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e Palōfesa. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e polokalama mo e fakakaukau ko eni kuo ta talanoa ki ai he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui te ta toki hoko atu ʻi he toenga e konisitūtone, he ta kei toe lahi ʻaupito foki e ngaahi kupu ia, ka te ta luelue māmālie pē he ngaahi kupu ko ē te ta lava fakahoko heʻeta ngaahi polokalama mo hono fakamaama ki he kakai, ka ʻoku ou fakamālō atu ʻi he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻofa atu kiate koe pea mo e fāmili ki ʻAositelēlia na, ta toki felōngoaki ʻi he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. Mālō. Ko e lava ia kāinga haʻamou polokalama ko ia pea mo e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he uike kotoa pē, pea mei heni, pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, pea ʻoku fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu ki ʻapi na, ʻa e polokalama ko ia kuo fakahoko atu ʻi he ʻaho ni, ka tau toki felōngoaki muʻa ʻapongipongi, ko ʻetau polokalama ko ia ʻapongipongi, ko e polokalama Fatu Fonua Foʻou, ʻi he taimi 10 pongipongi, ko e polokalama ʻIkale Vakai ʻi he taimi 4 efiafi ʻo e Pulelulu, pea ko e Tuʻapulelulu Leva, ko ʻetau polokalama ia hoko ʻa e 4, ko e polokalama Talanoa Ako mo Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huakau, pea pehē foki he polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Ka mou meʻa ā, tau toki felōngoaki. Siʻi fisi ʻo e lose, mukaia e kakala fua pē. Ne u nofo ʻo fakalau he ʻa e ʻofa pea mo e manatu. ʻAi ʻi loto ange muʻa ki hoʻo tukunga manatu taʻahine. Ne u silaʻi pea u fakamaʻu ʻo fakatapui ʻa koe maʻaku, foʻi kuku valu. Fakalau mai e ata, pea maama mo e laʻā. Ke mou matea mai e fika, ko hono moʻoni ko e ʻofa. ʻIsa Niufiu he fifili, haʻau na ʻofa ʻene hiki, taʻahine Hauaiʻi. ʻIsa kuo tohi kātoa ʻa e manatu mo e ʻofa, foʻi falahola. Siʻi fisi ʻo e lose, mukaia e kakala fua pē.